kizu dingte, i ven ding a lungzut kiphat ding a om hi. A nungta tawntung kote biak Topa Pasian, Topa min ah, ka Topa Jesu suah khate, nipi khat tawh nipi khat hong vangsak a, hih lai-ah tuni na mainuai-ah hong pai, na mainuai-ah hong pia na tate bangin ah tuni khat pei a thakin ah hong nuam khat hong. Hih suk kilan tonna sak pah ni. Tuni kum 2015 a dingin ah nipi nunung ni nihna, nangmah hehpihna hangin ah thupha nong piakna hangin tua bangin nangmah tawh lungsim khumkhawm ding le nangmah tungah deihna sapna teng khumkhawm dingin hong pai hih bangah thupha nong piakte tungah ka lungdam hi. Hih bangin nangmah tawh kikhawlkhawm ding kong pai laitakun ka pumpi bek uh hi loin Topa ka guaktang ah Sweet December i bawlna mah bangin ah koikoi pang paite lamsap kivaihawmsak ding hi cih hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah ning a beisa hun in ah hih Christmas Eve saite pawlpi upate i sin ah tavuan hong pia in ah tu kum leuleu ciangin ah a khawl ding pawlpi upa lite tavuan hong pia in ah tua khat ah upa Neng Khan Cin bang om thei lo ahih manin ah ko a om teng thum in ah hong makaih ding in ah thugen ding zong, Kawlgam mi mah ahi lai. Mate, gamdang ah green card ahi pawl mah, India mah tel lo hiam thei lo mate. Tuate i sep tuaituai laitak hi cih leh tua laitak ah nitak an nek le dawn WD te hong vaihawmsak ding a, a lim penpen in ah hong vaihawmsak ding hi, September te hong vaihawmsak ding hi, a sum a pai zong hong vaihawmsak ding hi cih leh tua laitak ah teci a pang nuamte in ah mi khat ciang in ah minute 10 tung sa hi kei hen la mate, thum ciang peuh mah kong siang kong man gen in ah ci ding in ah kuamah seh lo, kuamah tangkaih lo in ah a masa sa thum Pasian deihna bang hi ding hi. Tua pen pawlpi mi khempeuh nong kigin nading un ah Topa min tawh hong sam ing. In ah tua laitak ah zong, lasakna a khamlo lak pan ahi zongin ah choir tawh kisai group song ahi zongin ah solo ahi zongin ah khangno lam pan ahi zong tua ka tek hong sam ing. Tua ciangin ah lungdam bawl, lungdam bawl ni vial ni laitak ah i theih sa mah bangin ah Mister Siate in ah hong makaih ding hi cih mate. In ah tua zawh ciangin ah hia tuni WD te kikhopna, WD 23 ni tena i zak mah bangin ah December 23 ni, 2015 tukum WD te Mayan Chang Leprosy Mission Field ah pre-Christmas kibawl ding ahih manin ah ut khempeuh biakinn ah dingsak nai sai leh an lang lak in ah hong tuk ciat ta un ci. Tua ciang YD thulakna saina tuni Reverend Nang Khal Khual in ah hanthawnna hong pia ding hi. Tua ciangin ah thupi penpen khat ah number 1 ah church annual January 9 ni-in ah kibawl ding a, department committee tuamtuamte in report le sum saziante 31 ni, tu kha 31 ni nau sungin ah hanciam in puak ciat ni ci. Tua zawh ciangin ah ni khat le ni nih ni pen audit te lut ding hi cih leh hih annual kikhopna zong mipuksa khempeuh i vekpi in ah a pau ding ahih manin ah hun lak in ah i pai theih nadingin ah hong sak ing. In ah tua zawh ciangin ah Kawl hun tuni Siamah Esther Hnin Puai in ah hanthotna hong pia ding hi. Tua ciangin ah TCC tawh kisai in ah tuni kikhop man ciangin ah Friends of TCC kimuhkhopna 11 a lang pan 12 a lang kikal meeting room ah kinei ding hi cih TCC te in ah hong pulaksak sawn hi. Tua ciangin ah hih ah biakpiakna tawh Pa Lian Khup te innkuan hong piakna hi zongin ah Sia Job Nang Khup hong te hong piaknate zong pawlpi in ah lungdamna i teptehna thu i pulaksa hi. Tua hi in ah business management third batch pen January ni 6 ni in ah kipat kik ta ding hi. Form pen TCC TBCY zong tak kingah thei hi. Form na kikhel banah hih ah ni home cell tawh kisai in ah Yuzana te i a kikhopna ding pen Bu Neng Lian Pau te inn hi lo zaw in ah Nu Niang Za Go te inn hi lo ding hi cih hon theisak nuam ing. Tua ciangin ah tuni WD te kikhop om nawn lo dingin ah lasinna, Christmas kisai lasinna kizopsuak ding hi. Merry Christmas to you all. A masa in ah hih bang hun manpha ka ngah manin i biak Pasian min ka phat masa hi. Tua bek tham lo in ah hih bang hun hong pia pawlpi siate, upate le pulpit committee tavuan nei khempeuh tungah lungdam mahmah ing cih tua pulak nuam ing. Siate sungah zong a hampha deuh ding ka kingaihsun a, i pawlpi i phuh a kipan, ei phuh lo, Pasian in phuh a kipan Christmas hun sung pen hun a tam ngah tenten hi dingin kilamen ing. Bang hang hiam cih leh 25 ni hunpi ah zong hun ngah ngei in. Tuate kum 2009 December kha ni 20 ni lian, tu ni lian man zong ken hun ngah ngei ka hih manin ah, hun pen kum sim phialin Christmas hun sung ngah ka hih manin a hampha in kingaihsun ing cih tua pulak nuam masa ing, ka lungdamna. Zan ni zingsang ka thawh tak ciangin lupna tung pan ka tuah leh lei sik thei nawn lo in ah, thakhat thu in ka khe taklam lei kisik thei nawn lo ahih manin ah, bang ka ci tam maw ci-in ah ka lungkham simsim in ah, ka phone len in ah, tuni ka hun zat ding cancel mai ning, siate khat peuh huhna ngen ning ci-in ngaihsun hi. Tua khit tak ciang bangbang ahi zongin ah bang ka cih tam ci-in Siamah Cing Fung hopih in ah, zato koi lai zuan bang cih leh hoih diam ka cih leh, na natna koi bang dan hiam cih ciang ka gen leh, ka innkuanpa natna lian hi in ah, amah pakhawm na dong leh teh aman hong gen thei ding hi ci-in ah pakhawm phone ka set leh, innkuanpihte pai thei ding khat dong paisak in ci-in ah ka paisak leh, zatui pawlkhat hong pia in ah, tua ne in ah ka ihmut leh ka khanlawh ciang ka khe lei kisik thei in ah, Pasian in damna thupha hong pia kik in tuni lai mun ah ding thei ka hih manin, note khempeuh tungah zong lungdam thu pulak ing. Ka phawk tak thu khat in, nitak nuamtakin ihmut pen zingsang ciang cidam a kikhang lo kik mah ding i sak pen na hi het lo cih pen kei, hih tak hun kong zat ma ken sermon pi khat na ngah masa tawm ding hi ing cih tua gen nuam hi ing. khuavak kimu nawn lo thei, dam nawn lo a khua kivak kik thei ahihna. Zani pen kia dingin ah Pa Khawm pen tembaw ta ka theih le ka siavuan pau hi mawk in, tua in lungdam a ci. Ka gen nop thu in, tuni hih lai mun a kum 2015 a ding a lungdam bawl hong tun lian lo hangin lungdam bawl kha tuni December 20 ni piangpiakna nei theih pen Topa hehpihna hi. Ahi ding mah i sak pen hi lo hi. Thungetna zong phawk hi nang, it mahmah Siamah Cing Kop tu laitak lampi ah luang a kipuak laitak hi. I vekpi in phawk hang. I nuntakna ei khut sung om lo hi. Tuni i cidam pen Topa hehpihna hi cih tua a pulak nuam le teci pang kawm suak ing. Inah lungdam bawl kha in keimah mah in zong hun kum sim pian mah inah tua bek tham lo siate, sianu siapate zongin hun nei khempeuh inah lungdam bawl thu gen den a, tuni zong kong gen ding a thak cih bang zong om tuan khol lo ding hi. Dena Lai Siangtho mun i sim zong i zak den mun hi a, i lot ngah hi phial a. Chairman pa inah, chairperson in ei lai tawh, Kawl lai tawh hong sim. A Mang lai behlap ni ci leng, Good news of great joy for all the people. Great joy. A Mang lai zong pawlkhat tel nop sa zong kan lai khat ding hi. Inah lungdam bawl ahih bangmah lungdamna thu tua bulphuh inah a gen nuam hi a. In sermon i pai ma inah i kimuh ding zong haksa. I pawlpi hong deihsakna, i sang hong deihsakna hang inah MBC ah tun TED ci inah Theological Education Department ah director ka sep kum 6 tam 2 tu kum a cing hi a. MBC thukhun ahih leh tam 3 kisem thei man inah mai kum 3 tam 1 EC in a kipsakna hong nei khin ahih man inah mai kum 3 MBC ah tua kei panmun ah mama pang lai ding ka hih manin pawlpi thum mi a kuam ciat in a beisa mah bangin thungetna tawh na hih theihna munmun panin hong panpih lai un cih zong tua zong hehpih ngen inah pulak nuam hi ing. Inn nu in hong panpihna tawh i ciang manawh thei suak ka hih man un ah man hong panpih lai ding uh. Tulaitak Tuiphum pawlpi i neihsa Lai Siangtho sang, Tuiphum Lai Siangtho sang pen TBCY te i tutphah neih zah lian hi. 48 hi. Tua ahih manin ah tuate a ding zong thu ngetsak un hong phawk un cih tua hong pulak nuam ing. Inah i ngam kikhel manawh inah i pai hun laitak zong hi a, kum zong bei kuan ta, Kawlgam ah kumpi thak i lamet hun zong hi inah, kumpi thak dingte nasep hong pan masak pen nin tawh, mate, a maih kap tawh pan inah tua zong i gam a ding inah i Christmas hun sung a dingin sermon khat ettehta khat hi ding hi cih zong i phawksa tungtawn inah i phawk beh ding tua deih ing. Tua pen tuni lungngaih khop ding ka hong teel thulu in Christmas lungtup cih thulu kong muan a, Christmas lungtup cih tak ciangin bang hi ding hiam cih zong pawlkhat in bulletin et tak ciangin ngaihsun kha ding hiam, thudang hi lo a, lungdamna thu hi. Lungdamna thu ka gen nuam hi a. Christmas lungtup in thudang hi lo in lungdamna thu hi. Lungdam lohna tawh a khial hi lo in ah lungdamna thu ahih manin ah tuni in i gen theih bangbang lungdamna thu a gen nuam hi a. I genkhiat khempeuh, i nuntakna khempeuh, i hihna khempeuh lungdamna tawh a kizom ahi ding. Christmas i lungtup in ah lungdamna thu ahih manin tua hong suak ding Khazih Jesu zong thu hi a, tua in ah lungdamna ahihna tua lungngaih khawm in ah gen nuam hi a. I ni thulu tungtawn in ah thulu neu thum i lungngaih khop dingin kong ngaihsun a. Khatna ah thuakna masak lungdamna. Thuakna masak lungdamna. Leitungah lungdamna tampi om hi. Nisim i lungdamna, mimal, innkuan, i pawlpi kipawlna lungdamna tampi om hi. Lungdamna masak a thuakna om zong om. Ahi zongin ah tuni lungngaihkhop Christmas i hong puak lungtup in ah lungdamna khatna in thuakna masak lungdamna i ci ciat hi. Tua pen koi lai munah kimu hiam cih tak ciangin ah Joseph le Mary nuntakna sungah tuni-in Lai Siangtho in teltakin hong gen hi. Ei pau in ci leng Joseph le Mary pen Tang Joseph le Ria Mary bang hi zen hi lo. In amau ngel i nuntak zia lungdamna masak loin thuakna, haksatna, nungak tangvalte tuni-in ah hih tangphung kipan dingin ki-itna, lawmngaihna tawh kipan ah nungak khat le tangval khat, Lia Mary le Tang Joseph tengel hong kingai in ah, a kingai bek hi lo in ah, kinak ngaih mahmah in kiteng sawm hi ta, zu thawl bang kipia khin. Tua hun laitak a thupiang hi mawk in ah, amau zong kiten kal ding ngaklah mahmah ding. Tua ci nei khin, pasal nei khin ten thei ding, kiten kal kingaklah, nungak tangval ten zong ngaklah zaw kal lai ding. Mate, lawmngaih ki-itna khauh pai mahmah om laitak hi in ah, hih itna thu amau mial kikal ah a khauh pai mahmah, a level in ci leng a san mahmah, a degree in a san mahmah hun hi mai ding hi. ZTC a ka sang kah lai, Falam ka sang kah lai ah, Sia Sum te pawl ko classmate hi in ah, khan sungah ka siapa khat un ah itna thu ngen in, Pasian hong itna cih bang hong gen in ah, no zong tua itna pen gentehna khat tek tawh hong gen un, ci-in a khat khat hong dimsak. Ken bel bang gen ka hiam tel lian nawn keng in, ka lawmte khat gen pen ka sak mahmah khat om. Khat pan bang gen hiam cih leh, sia aw, itna i cih maw kong gen ding in ah, nungak khat pen vangngaih pian, hoihsa pakta in ah, tua leh mi hon lak khawng ah tua nungak nu i nget leh ei pen thakhat ah a mit lung a kituak in, tua pen i lungsim ah kuduk cih bang a ning pen tua i mai hi aw ci. Zen mahmah mate. Tua bang dan a ding hiam mate, nong tua bang dan a hiam thei lo. Tua i et a kituak kha pen i lungsim ah kuduk ci ciang e, a ging, ging maw ging lo bel thei thang maw. Ina tua pen itna. Tang Joseph le Ria Mary te zong kuduk cih khawng a kette man kawm nak tua hun tak khat hi ding a um kai ve. A tua keng khin hiam bel thei lo maw. Ina tua hun laitak hiam. Tua bek tham lo ina nungak le tangval kingaihna a khauh pai mahmah laitak. Khat veve ka ngaihsut teh kei pen, Kawlpau kawm leng Sia Sia Mang Nuam in ah Kawlpau kawm ni in ah, kei pen thil nau ciah pian ka hihna. Kei nidang pen nu le pate khawng a kingai ngei lo ding dan, lawm ngai ngei lo ding dan ngaihsun pong ing e. I nute pate pen lawm kingai lo kisa na kiteng na, i lam pen nung phawk pan kai ve. I nu le pate khawng lawm ngai ngei lo ding dan ngaihsun kha ngei kai ve. Na hian lo. I nu le pate lawm na ngai ngei lua ina, a na kiteng zaw zen a e pian. In nungak tangval teng nu le pate khawng lawm a ngai ngei lo ding dan ngaihsun teng na, lawm kingai pen nu le pa na na thei lua hi na. In ka gen nop thu in, nakpi tak kingai a om laitak un ah, vantungmi in ah Ria Mary kiangah, Mazi kiangah, nang pen gai tapa khat na nei ding hi, ci hi mawk hi. Muai thu baih lo hi. A tangthu in gen ziau ciang bel, a Mazi le a Joseph a dinga lai a simte a baihte hiang, ei bang ko zong tung dingin ngaihsun leng nak baih lo hi. Tua hun laitak hun tawh ngaihsun leng baih het lo hi. Nungak kisiangthosak mahmah khat, a citak a thuman khat, naupai ni teh cih mawk pen, tua bel nak baih lo mahmah ding hi. Zan nitak den khau hiam TV ah, ko Channel 7 ci se hiam khat ah, leitung bup nungak hoih kiteelna hong paina, tua bel kiang khen a pipi ma en kai ve. Hoih thei peuhmah ina, I ngei a i zite tun ken kak kha zel. I zite mah hoih zaw e maw. In ka lungsim ah suak pen bang hiam cih tua leitung pan nungak hoih kitelna Topa Jesu suak ding bang in a kua ngil tawm ding le kua tak ei tam cih khong ka lungsim ah ngaihsun hi. Ei hang Jesu suak hun a Mazi ngil kikawm. Mazi in zong Mary in zong bangci tua thu piang thei mawk ding hiam? Kei pasal tawh om khawm a lum khawm lai lo a, a Lai Siangtho sungah bel cing dimdiam bel om sa ken maw. Lawm ngaih bel nei sa beng a niang kuk bangmah zong kinga le ta ka lungsim puduk cih ciang bek hi pan vio. Tua a zong kisawk kha ki, zong kikawi cian nai kei vio ci kha mai ding. Ahi hang vantung min lunghimawh kei in, Pasian a dingin a piang thei lo khat zong om lo hi, ci. Tua hun laitakin Mazi bek i a za vantung mi hopihna hi a, a innkuanpihte in zakpih khol lo kha hi. A nu le a pa le sanggamte zakpih kha lo hi. A lawmpa, a ngaih a lawmpa in zakpih kha lo hi. A lawmpa ka cih pen Joseph hi a. Ei Tedim pau zong kithei le kipuah ding ka deih khat pen, na lawmnu na lawmpa cih pen nungak tangvalte zat hi na, zi nei in pasal kineite pen na zi na pasal kei bang khat vei na lawmnu hong kikawm thei lo maw nong cih uh ciangah ka heh ding la lak lo e maw, hong dawn lo ding lai thei lo. Kei lawmnu nei nawn kei lo, zi bek nei leng cih ding dan khat hi na. A hiang ei pau in bel kamsiang hi leh na lawm, ahih kei leh na innkuannu cih khawng leh kam phung dang na kituat hi. Na lawmnu hong kikawm thei lo nong cih uh ciangah pen bang hiam maw khat kisuan kei khat a om pah. Taktak ah i kiten masiah bel lawmnu lawmpa in kiten kei leh zi le pasal. Tua pen thu tuam ci ni, i gen nop thu hi. A lawmpa, lawmpa nei pan ahih manin ama dinmun in na haksat mahmah hi. Tua bang a haksat mahmah pen a lawmpa in Mazi naupai cih pen thei. A theihna pen vantung mi hopih hi nai lo hi. Tua pen kua gen ding hiam? A lawm ngaihnu Mary mah, Mazi mah in a gen hi ding hi. Ka ngaihsut mawk in ah, U Sep aw, ci-in ah nitak bangin mate. U Joseph aw, ci-in U Sep aw. Lamet lo in, hih ci mawk ve, cih khat bel gen kha ding ngai ve. Tua gen lian tak ciangin Joseph, a U Sep zong pen tua nitak a khatang a kimuh inn zot kik pen nak nop lo lo mahmah hi. A khan sung tunte pen bang a Kawl la khat zong om deuh, lot ngah kei, kei la siam lo mah. Na yan ko let ding ne thu mi le cih bang khong ka hi deuh deuh yan nung te a um kai ve. Kawm khong pen tum khe ziahziah a. Bang a um le bel khong lengsak mang nuam khat. Nungak ten thei lo ding tangvalte khansa ciat tawm hi. Pai lo hi. Tua naupai cih khalah tangval ngen, tangval dang ngen lo, a innkuanpih a sanggamte khong hopih, lim hopih zong a kilungkim pha lo hi liai, lawm ngai laitak pen. Tua pen naupai cih mawk pen nak baih lo ding. Joseph zong ciah bangteng ngaihsun thei kei hang. Lungkham mahmah ding, khitui luang ding, kap ding hi tua hi na. A khitui luang a kah kei le zong pen, hih pa pen, Mary pen a ngai taktak lo hi mai ding hi. Bang thu bang la cih thei lo a, ka lawm ngaihnu naupai cih ziau mawk peuhmah pen ei in kituat leng baih het lo mahmah ding. A hong hi lai munah Joseph tua a lungkhamna tampi kawmkal ah mengma kha, ihmu kha, ihmu thei ahi tam maw? A mang sungah vantungmi kipholak a, Joseph aw, lunghimawh kei in. Na lawm ngaihnu Mary pen midang tawh a khial hi lo a, Kha Siangtho in a gaisak hi. Tenpih namlah kei in, ci. Khatvei zaw lai kiat khat pen tangval khat in ah nungak khat lai a khak mah hi tuak zel peuh. Ngaihnu, nang ngai lua ing. Nang kong ngaihsut ciangin an zong ne zo lo, zong ka ihmut zong suak lo, ihmu thei lo, ci a nuai bang ciah ka mang simin nang mu ing. Tua kilungdam mahmah dan hi tuak kong ai. Ina Joseph zong An ne zo lo mate. Ihmu thei lo a, yang meng le khai ding tua hun sungah Pasian kha vantungmi kilang in ah a lungkiat loh nading, a tenpih teitei nading na gen hi. Tua ahih manin ah Joseph i dinmun, Mary dinmun i ngaihsut ciangin ute naute na baih lo mahmah hi. Zong ken ka ngaihsut tak ciang hih thu ka sim tak ciangin ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, hih nungak le tangvalte dinmun zong thupi ve aw. A innkuanpihte, a sanggamte, a beh a phungte, a u a naute thupi sa zaw kan lai. Joseph in Mary bangbang tenpih ngam lak ing ci-a vantungmi a sawl tak ciangin tenpih mah ning ci-a tua thukimna hih takteh a nu le pa thupi sa hi. Tu laitak ei king tua le zenzen tua bang peuhmah om thei kei teh. Mi khat tawh mawh lo in tua naupai cih bang om thei ding maw? Nungak hizah ta lai a, tua naupai sa zen la kei le hang nungak siangtho tam luat. Tei ci le vaksa maw, kua saksak kei mai hi hiam? Kitheihpih ding hiam? Kisaipih kha ding hiam? Tua tak i pa kua suang tung ding tuan le baih lo mahmah hi. Tua ahih manin hih lai munah a nungak le tangval zong thupi, a nu a pa, a sanggam, innkuanpih, a beh a phung, u le naute zong sansiampih a, tua vantungmi hopihna pen mi khempeuh zak le zen lo, amau nih bek a kihopih ahih manin ah hih lai munah a dang mipite thupi mahmahna, hih nupa, hih lawm kingaite kikhen kei hen, Pasian i deihna ahihna le kigawm hen ci-a pumkhat suah nadinga mipi a panpihna Lai Siangtho sung a om lian lo hang tua pen nak thupi mahmah hi ci a gen nuam hi. Tua ahih manin hih lai munah thuakna masak a lungdamna sungah etteh huai tuni Khristiante, tuni ei Khristiante nuntakna sungah i cin ding thu pawlkhat om a, tua sungah vantungmi i nasep etteh tak hi. Lawm kingai nih kikhen ding kim lai, a kian nawn peuhmah kinungngat ding lian pen vantungmi paina Mary aw, Kha Siangtho in ngaisak hi. Joseph kiangah va kipholak in ah, lunghimawh kei in, na lawm ngaih nu Kha Siangtho in ngaisak hi a, tenpih ngam lak in. Tua counselor, counseling lemtuah a kilem nawn het lo ding thu nih pen lemtuah vantungmi nasep etteh tak hi. Ute naute, tua le khang lo in ah Mary le Joseph i nuntakna sungah a baih loh dan zia, mipi sazian, takong sazian kau, census pai, ama i si le sa pan a piang hi lo, tua lawmnu, a lawm ngaih nu i a pai nau ngil tawh pai a, sum le pai zong kicing lo, a kei le mi a tam takpi maw, tun nading kician zong ngah lo a, bawngpu kha va tung in ah, tua pen nau va suak uh hi. Tua le khang a suah khit tak ciangin zong baih tuan lo in Egypt gam ah taipih a, tu hun pau le Topa zong refugee a na pai hi zen a hi. Ei tua i pat tawmsak le Topa amah pumpi mahmah dokhate gambel a va pai. Tua hi a dong ciang va thuak, va piakhia. Tua hi man a hih vantungmi a kikona aw in, note a dingin nakpi nuamna, lungdam mahmahna hong puak hi a cih pen tuni ngaihsut huai hi. Tua lungdamna pen nakpi taka thuak kul, nakpi taka piakkhiat kul ahihna tuni Joseph le Mary nuntakna sungah kimu hi. Mary in, Mazi in bang ci? Topa nasemnu, a neu penpen nasemnu tungah Topa nangma deihna bang hi ta hen. A khang, a khang in ah thupha ngah nu ci in ah ei hong kiciamteh ding hi. Ute naute, Khristian nuntakna sungah Pasian deihna bangah kalsuan a, Pasian hong piak lungdamna i cih pen thuakna tampi khit tak ciangin lungdamna i ngah hun tampi piang man tuni a thakin ah thukhatna tha i lak khop dingin ka deih hi. Buai ngah khat, ngualzawhna ngah khat i pawlpi pahtawi ciangin a buai ngah, a degree ngah bek i muhsak a, a piakkhiatna thuakna mi khempeuh kimuhpih lo hi. A sungah piakkhiatna tampi om hi. Tuni ute naute aw, lungdamna khatna in thuakna masa lungdamna hi. I Khristian nuntakna sungah zong tuni mimal kim, innkuan kim, hih bang dan genteh ni ci leh i gen khop ding om ding hi. Tua in tuni Christmas lungtup lungdamna khatna hi na gen nuam hi. Nihna, gammang lungdamna, a gammang lungdamna. I lungdamna zong gammang thei, taivai thei ahihna hih Lai Siangtho man gen hi. Tua pen koi pan kimu thei hiam cih leh mipilte nuntakna sungah kimu thei. Mipilte in ah tua Messiah, Messiah suak ding kum tampi tak lamen in, bang hun a suak tam ci-in ah kanin ngaihsun uh a, ahi zongin a kankhiat om uh thu in, tua Messiah, Messiah suak tak ciangin aksi, a lamdang aksi tawh kilang ding hi ci amau i muhkhiatna hi. Kum tampi ngakin lamen ah, tua lamen ni khat ni tak ciang a lamdang aksi tawh kilak takpi in ah, tua aksi kilak tak ciang thakhat in ah, ka laisai Messiah suak ding, kithawi ni ci thakhat kithawi pai, pai. Ahi zong tua a muh phet a kithawi, a kithawi tua pai uh ciangin tua aksi en kha nawn lo. Lamlak aksi en kha nawn lo vat in ah, a leitung ngaihsutna uh tawh thakhat in ah kilaih kha ahih manin ah, tun loh nadingpi Herod kumpipa inn va tung uh hi. Va tung in ah, tua lai munah kumpipa in bang thu hiam cih tak ciang, gen tak ciang, aw, hi mawk maw ci-in ah Jerusalem khuapi sungah siampite, mipilte, laitheite, thu thei ding khempeuh kaikhawm in ah dong a, tua khit tak ciangin ah a maban a zong kik thei pan ahi. Herod kumpipa in gitloh dan pen bangci ciang gitlo hiam cih leh, amah a dem, amah a laih ding mi khat peuhpeuh, amah thu a nial ding khat peuhpeuh om leh pen that lup hi ziau mai hi. Tua ahih manin a zite tate zong amah thu a nial leh pen that a that. A zi zong that, a tate zong that. Amah thu nial ding khempeuh ka hemkhia. Tua ahih manin ah Augusta kumpipa in bang gen hiam cih leh, Herod i tapa hih ding sangin ah a vokpi leng lungnop huai sa zaw ing ci. Herod i tapa hih ding sang a vokpi hih ding pen lungnop huai zaw hi ci leh, tua zah a gilo kumpipa in ah va tung kha uh hi. Tua panin ah hong paikhia in, tong gen ni. Hong paikhia tak ciangin a Lai Siangtho sung om lian lo hang, mipilte muai piang mahmah kei in, tua i muh masak aksi mah en kik ni nge ci, vantung lam hong et toh uh a leh tua aksi muai manin, tua aksi nung zui in ah Jesu suahna bawngkawk dong tung tua lai munah va bia, va pahtawi thei ahi hi. Ute naute, gen nop thu in hih lai munah mipilte in zong thakhat in tua aksi a muh pen na en suak hen la, tua lamlak aksi pen na en suak hen na pai lel leh gammang lo ding, lampial lo ding, tun lohna mun pipi ah tung lo ding hi napi in ah, na en suak lo ahih manin, a leitung ci le sa ngaihsutna tawh na meh kha, Kumpi suah tak ciang, Messiah suah tak ciangin a nopna pen in kumpi huang sung a thupina munah mun thupi a suak ding hi cih ci le sa ngaihsutna tawh ngaihsun kha ahih manin ah hong gammang uh a. Ahi zong tua gammanna panin lamlak aksi muh kik tak ciangin ah i Lai Siangtho sungah mipilte in tua aksi a muh kik ciang nak lungdam mahmah uh hi ci hi. Lai Siangtho in tua bang gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, Khristian nuntakna sungah zong tulai ka pau le piangthak maw, ahih kei leh Khazih honpa i sancil ni maw, bang maw napi in ah sang mah ve a maw, um mah ve a maw, ahi zongin ah i mihing nuntakna kigammang thei, lam kipial kha thei, kitavai thei ahih manin tua i nuntakna sung panin ah tuni gammang lungdamna, tua i lungdamnate zong kik ding hi hang. Tua lungdamnate tuni in ah thakin ah i muh kik nading lamlak aksi vantung lam en in ah pai ding Topa pia ni cih lungdamna nihna tua gen nuam hi hang. Thumna le tawpna, lungdam tawntungna ci ding hiam? Ahih kei leh mi khempeuh lungdamna ding thu i sim Lai Siangtho mun sungah Good news of great joy for all the people. Mi khempeuh lungdam nading ci hi. Tua pen tuni in ah eite in ah mi khempeuh lungdam nading cih pen thu bang het lo hi. Tuni i pawlpi sungah mi khempeuh lungdam nading cih zong vaihawm ni ci leng baih lo ding hi. I deih zong kibang lo, i duh zong kibang lo, i ngaihsutna zong kibang lo. Mawtaw khat tek pia ding cih leng zong, tuni Christmas le zong mawtaw khat tek pia ding cih leng zong a lungdam lo om mai hi. Kei bang zong lungdam lo khol lo hi ngei la, pawl ding la baih lo, bang puah la puah thei lo maw. Tua sa dang khat khong ci om a, sum in cih dan khong peuh om zaw mai hi le. In ka gen nopna, i vekpi a lungdam nading cih pen baih kim lo. Tuate hih lai munah vantung mi teng puak mi khempeuh lungdam nading cih pen van zong hi kei zo. A letsong zong cih bang zong om kei zo, vantung mi hong puak suk cih bang zong. A Topa Jesu mah bang lungdamna hi napi in ah, a bawngkuang sungah kisial, tua teng hong suak hi bekin, naungek hi bekin ah, aman puan khat zong ken zong om lo mate, muh theih ding van khat zong om lo. Vantung mi lungdamna thu, mi khempeuh lungdamna thu kong puak hi a cihte muh theih van khat zong om lo hi. Um le beel khat zong om lo hi. Kham le ngun zong om bek thei. Sum dollar zong om bek thei. Bangmah bangmah muh theih ding khat zong om lo hi. Ahi a, a thu ahi, tua thu in ah Jesu hi a, tua Jesu in ah, Jesu cihna Honpa cihna hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Roma, Rom a lian 3 neu 23 panin 24 sim tak ciangin, mi khempeuh mawh khin a, Pasian tawh kigamla hi. Ahi zongin ah tua kigamlasa, Pasian tawh kigamlasa gawm tuah kik dingin Tapa Jesu suak in, aman Pasian tawh eite gawm tuah kik hi, ci. Tua hi i lungdamna ding. Letsong ngah man a lungdamna Christmas hi lo hi. An le tui a lim manin lungdamna Christmas hi lo hi. A kitatsa vanpi le leipi, tangpi tangta, mi vanpi, mi vekpi lungdam nading a kikhen khin, a kigamla khinsa vanpi le leipi kigawm tuah kik a, mihingte le Pasian kigawm tuah kik a, gal hihna pan, mawhnei hihna pan tuni-in ta hihna i tun kik theihna, tua hi tuni Christmas i lungtup lungdamna hi. Tua ahih manin ah hih Christmas i muak tak ciangin ei sungah leh tua bang kimuhdah a kihua cih bel om kei in cin, cin hi. Mi hih manin ah i lungsim sungah i pahtak loh, i et theih loh om leh zong, tuni-in ah vanpi le leipi nangawn a kingawmtuah kik hun, a kikhenkhinsa Pasian le mite nangawn a kingawmtuah kik nading a suak Jesu a muak a dawnte in innkuan sungah, i unau sungah kitelkhialhna om leh tuate lemtuah kik a, kilem hun, daih hun, ki-it hun, kipawlkhop, kikholhkhop hun hi ci. Tua thak a i phawk ding deih hi hang. America kumpi Abraham Lincoln in bang gen hiam cih leh, galte it leng gal om nawn lo hi ci. I galte it takin gal ding om nawn lo hi. I muhdah penpente it zo zen leh i muh lawm bek om ding hi. Tuni Khristian nuntakna sungah Pasian nangawn in amah tawh a kikhenkhinsa mihingte gawmtuah nading a tapa hong pia hi. Khat lam pan ci leh i pu Adam le i pi Eva, i pu le pi mah ci ngem ngam leng maw, khang bangzah khial hiam bel thei lo mate, ei pau tak ci leh i pu Adam le i pi Eva hun a kikhenna pen tu hun in Khazih in hong gawmtuah kik ahi. Tua hi lungdamna hi. Tua ahih manin Johan masa a lian 2 a neu 12na sungah note khempeuh mawhna kimaisak khin ta hi. I mawhna kimaisak khin ta hi. Tua hi tuni Christmas lungtup i dawn ding. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Christmas lungtup cih thulu tungtawnin ah vantung mihing puak lungdamna thu in nakpi tak mi khempeuh lungdam nading thu pen thu dang hi lo hi. Hih muh theihte kisam kei a ci a nial hi zenzen lo in ah Christmas i lungtup taktak in ah tua lungdamna in a kikhenkhinsa vanpi le leipi, Pasian le mite pumkhat suak a kigawmkhawm a lemtuah kikna hi. Tua manin khatna in thuakna masak a lungdamna i nuntakna sung om thei hi. I lungdamna lam kipiak thei a kigammang kha thei hi. Tawpna thukhupna, tawntung lungdamna in Khazih hong hotkhiatna lungdamna hi. A za ngai khempeuh Topa in a thakin thupha piaksak kei ta hen. Amen. Nung nipi a upa li kitelna ah amah teng in a nung a kongkhak in dawh tua nia bang hi. Tua laitak ah upa li a tel thakte pen Upa Kham Sian Pau, Pa Kham Sian Pau, Pa Ngin Tet Kham, Pa Thang Dak Khawm, Pa Sian Cin Mang, tua gel, tua teng li hi na, a dang nihte pen a hian Dr. Nang Khap Thang le Pa Pau Tuan Pau hi ci mate. Hong sawn yan nuam ing, lungdam.